guai. Taikhua val nop le gual hen ci masa ni maw. Ina tuni hih lai-ah Malaysia SKK makaite, EC te ahi zongin a kuamahte tekin i hun hong pia ahih manin ah ka siam man hi lo in ah thumanna tawh hong ding hing cih a masa in ah hong gen nuam hing. Tuni hih lai-ah Malaysia i Zumpi panin ah, ZM panin ah siate, ahi zong ZRC panin ah siate hong kihel thei ahih manin ah amau teng tungah a masa in ah lungdam ko masa hang. Ina ei tuni Khuado tawh kisai in ah i lapkhak, i theihkhak tampi om lo ahih manin ah tangthu sut dih i hi zongin ah tangthu sim cihte pawl, tangthu kaihkhop cihte pawl kei kivak nam hi lo ahih manin ah thumanna tawh ka muhkhak bangbang, ka theihkhak bangbang gen dih ka hih manin ah genkhelh, sutkhelh, paukhelh om leh deihlam gia bang na zunsak un cih a masa in ah thum nuam ing. Ina Zomite in ah ngeina ni thupi nih kinei in ah tulak ah Khuado le Sialsawmpawi nih ni thupi a diak in ah nih kinei hi cih tuh gen nuam ang. Ina Sialsawm tawh kisai in ah Zomite in ah Sialsawm i cih tak ciangin ah ei khamtung mite a diak in ah khaici tawh kisai ci ni, lo khawh singpuak tawh kizom i hih manin ah khaici i tuh hun dih, lo mat tunga piang dih khaigui khaigahte ahi zongin hong pai lai dih khuahunte, guahtui ahi zongin ah nisate ahi zongin ah tuate i pu i pate in ah nidang in ah dawi bia ahi zongin amau zong biak khat mah na nei in ah tu tawh a hong siam a hong pai khat mah lungdamsak ngetna nei ahih manin ah tu tungtawn in ah Sialsawm lawm an nek tawh kithuah in ah Sialsawm hun in ah tuk hun sunga dih khempeuh Sialsawm in ah hun khat khaici apna ci ni a tom in ah khuahun mailai lam dih khempeuh gelna na na nei in ah tu tungtawn in ah ni thupi khat, ni thupi masa hi cih gen nuam ang. Ina Khuado tawh kisai in ah bang om leuleu hiam cih leh, den a i gen mah bangin ah Sialsawm hun a a thunget khempeuh Khuado tak ciangin ah lungdam kohna in ah lungdam koh kikna hun khat na nei leuleu in ah tu tawh Khuado vai an lak zawh lungdam kohna an kuang umkhopna hi in ah hih i Khuado pen a nopzah mah in ah lunglenna tampi tak tawh hong piangkhia, den a a kisa late zong a nopzah mah in ah lunglenna hun zong, lunglen hun pen zong hi in ah kum khen, kum kikhen, ei Zomite ading in ah i kum bei kha, kum thak a dawn dih i hihna tu i theih ding in ah gen nuam ang. Ina Zomite in ah ei ngeina sungah pawi thupite i neih mah bangin ah gal aih sa aih ahi zongin ton le aih ahi zongin ah gal aih sa aih khuai aih cihte ahi zongin ah tangza aih hih neih cih bangin ah a tuamtuam in ah min le puam vawhna tampi tak na nei in ah tute sungah zong Zomite in ah ciapteh ding tampi tak om hi cih i kitheisak nuam ang. Tuma bangin ah Khuado cihte pen bang panin ah koici bangin ah piang hiam, Khuado, Khuado kici in ah bang hiam, Khuado hi loin Khuado hi. KHUA khua hi in ah KHAW tawh Khuado hi lo hi cih tuh i theih ding in ah gen nuam hi ang. Khua a cih tak ciangin ah nidang in ah khanglui hun lai in ah khuazing, khuavak, khuavak a cih ciangin ah Pasian a gennopna in ah khuazing a cih ciangin ah dawi le kaute a gennopna ci in ah a gen zong om hi. Tuma bangin ah khuasung, khua, hun, mun le mual a gennopna hi in ah tute ni le khate den a ka gen mah bangin ah a huam kim ding in ah khangluite in ah paunak lakam tampi tak tawh a huam thei ding pen in ah a bawl hi ci in ah mipilte in ah gen hi. Tuma bangin ah do cih tak ciangin ah khuasung a den a i gen mah bangin a beisa kum khat sung a hoih lo khempeuh dawi le kaute ahi zongin, sihsia natsia gal le sate ahi zongin a hoih lo khempeuh dona in ah ci in ah a do kha, do ci in ah tu zong a na hi hi. Tak ciang a hoih lam leuleu in ah bang hiam cih leh kim le paam pan a hong pai, khua le tual pan a hong pai u le naute ahi zongin ah tuate zin do hun, lengna do hun ci in ah a do cih zong a hoihna nam nih bangin ah gen uh hi. Tuma bangin ah Khuado ci-in ah tu ni nih mun nih kammal tawh a na lawhna uh pen a huam mahmah hi ci-in ah gen nuam ing. In ah ka lungsim sungah tampi teng thei lo ahih manin ah lai hong sim kawmkawm ding ka hih manin ah hong saukhak le zong nong na telsiam un cih tu hong gen phapha nuam ing. Khuado pen bang hun in ah kibawl hiam cih tak ciangin ah, den a i gen mah bangin tuk an lak khit, khaici teng, khal an lak ma ci ni, khal ante bel kingak zo lo in ah, nidang in ah tang khawng kicing in ah tute i zawh tak ciangin ah, khaici teng, den a i gen mah bangin lungdam kohna, a beisa kum khempeuh i biak Pasian in ah thupha hong piaknate lungdam kohna in ah a kizang, lungdam kohna ci-in le zong ei khangthak kam in ah ci leng zong, kigen thei hi cih tu gen nuam ing. In ah Khuado pawi koici bangin ah nidang in ah i pu i pate kiging hiam cih leh, khua khat le khua khat pen kibang lo. Zomi i cih hangin ah, aw kaih khat le khat zong kibang lo, khua khat le khua khat zong kibang lo in ah, veng khat le veng khat zong kibang lo hi. Tua mah bangin nidangin ei khanglui lai in ah hi leh ei khua bangah pen 10 ci-in ah, 12 bang na om hi i khua. Ei Saizang bulphuh in ah gen nuam hi hang. In ah, en a zang upi mu lo ih manin ah ei Saizang bulpi sung panin ei Saizang tualsuak nuntak zia tawh genteh nuam ing. In nidang in ah 10 ci-in ah a vengveng in ah khangnote, tangvalte maw. In tu bang hun a dan a khualzin gam va om lo in ah nidang in ah amau hun lai in ah, lo khawh singpuak bek mah tawh na hi in ah tu tawh, inn a veng, inn thupi deuh, inn bul peuh, inn gol deuh munte ah a vengveng in ah 10 ci-in ah amau 10 tam in ah tu in ah mun 12 bang na nei hi. In ah kei theih ciangciang hi leh bel mun thum mun li ah maw, ci ni, Singzang lamah khat, Khualai lamah khat, Sangveng lamah khat cih bangin ah thum, nidang in ah kei neu lai ciangciang in ah tu bangin ah Khuado kibawlna lap kha hi. In 10 i cih pen den a i gen dan mah in ah innpi inngolte in ah kham nei in ah, tua kham i cih pen khanglui innte i a pualam panin ah lup theihna kibawl in ah tu pen nitak khuang mial tak ciangin ah khangnote tangvalte pen tua inn ah ciah in ah 10 ciah kici in ah tua amau 10 ciah in ah tu lai-ah a inn ah zong lum lo in ah inn amau i veng innpi tekah ciah in ah, na na pai uh hi. In ah tute pen 10 tangval hi pah hi. Den a ka cih dan in ah tunte ei kampau ah a kham lup dih maw ci ahi zong kham lup i cih pen den a cih dan ah kham nei maw, kham a neite tute kiangah a kilum hi cih nidang in ah a kigenna om hi. Tu mah bangin en lap lo ih manin ah tua telban lo hi hang. In ah, den a cih bangbang in ah an lak khit ciang Khuado hong piang hi a. Khuado ni dih pen bang hun in ah koici bangin ah kibawl dih hiam cihte, a thu a le late, kuamah in ah ei ut thu tawh cih bangin ah kigel thei lo in hausa upate in ah, tuni tukha in ah meivak in ah khua kido dih hi ci-in ah ciaptehna tangkona hong nei uh hi. Tu khit ciangin ah Khuado ni dih theihna a ni hong cin tak ciangin ah, hong nai kuan tak ciangin ah den a i gen 10 khangnote in ah amau i 10 tekah phit khawng hong sin in ah, phit khawng hong lem in ah, tu in ah, gual nuam in ah nitak nai khuamial zuizui in ah, phit khawng hong sin in a hun khatkhat ciangin ah khuamual khawng a pai zel in, tuate a veng kim ah nungak tangval a om bangbang tawh, gualnopna na nei toto uh hi. In ah tu dan mah in ah Khuado hong nai tak ciangin ah Khuado tangsuak na dih pen meilah ci-in ah, a munmun ah nidangin pen meilah cim, takkung cim tam in ah a nai deuhdeuh te kila in ah, ahi zong tu nai lam nidang lam deuhdeuh ciang hi leh pen, takkung cim tam nawn lo ahih manin ah a hun a saupi sap in ah a kung ngiat kiphuk in ah kila tawm in ah tu in ah meilah kisat in ah Khuado a dih ci-in ah a 10 tekah pua in ah pho keu in ah tu khit takte keu tawh Khuado tawh kituak in ah Khuado hong nai in ah Khuado hong tun dih tak ciangin ah meilah a hen in ah Khuado a dih kiginkholhna nasia takin ah nei hi ci in ah tua pen ei zong, kei zong tawmtawm ka lap khak hi tute pawl. In, Tu dinmun ah en to leng in ah bang om leuleu hiam cih leh, Khuado hong tun dih tak ciangin ah meilah hen in ah tu khit takteh gamkhau sat in ah tua pen ei khuate in ah veihnam khau i cihte maw, tuate la in ah a bilbil in ah pi 5 pi 6 bang in ah kihalsak in ah tu mun ah ciangtang koih in ah tu tawh tangsuak nading bawl in ah tu tawh Khuado ni hong tung hi. Khuado ni hong tun tak ciangin ah amau i sawm tek panin ah, den a i gen mah bangin amau i tangsuakna mun tek mah zuan in ah tu tawh hong kithawi in ah, den a i gen gamkhau tawh kituak in ah phite tumte ahi zong zam le khuang tawh ahi zongin ah amau i mun tek ah meivak dih in ah tangsuak dih in ah hong kiging uh a, tu tungtawn in ah den a i gen gamkhaute amau i ngeina, i Khuado ngeinate hong kipan in ah tu tawh hong diang hi cih a tom in ah hong gen suk nuam ing. Tu khit ciangin ah den a i gen sawm tangvalte gen kik leuleu leng in ah, tua sawm tangvalte in ah khuai la in ah hawi, hawi ci ni maw. A hawina zong lah om, pawlkhatte in la pah in ah a huan ah, a sawmte i huan khawng ahi zong a lem munmun ah khawi in ah, tu khuaite pen a zu nei hi lo in ah a no nei ngiatte maw. Hih tunpi ngalthen namte la in ah tu in ah Khuado ni meivak ni dih tak ciangin ah tu a khuai khawi uh pen hal in ah tu tawh tangsuakpih in ah kithawipih uh hi. In a tomin gen suak ni ci leng tu khuai pen a den ciangin ah a sung en in ah tu a khuai i tungtawn in ah mai kum ah i khua bang piang dih. Den a i gen anteh theipuam ei khoi le vul a kipan in ah koici nuntak khuasak dih cih dong in ah mai kum ah an kikham dih maw cih zah dong in ah tu khuai no tungtawn in ah muhkholhna siampute in ah na nei uh hi. Bang hiam cih leh a khuai no tak le tak lo in thu tampi tak khen in amau na cing ngiat ahih manin ah tu tungtawn in a mailam thu piang dih uh pen i pu i pate in ah na mukhol hi ci in ah kigen hi. In ah den a i gen tangsuak pen den a Khuado ni, hausate in ah a tangko ni, meivak ni a cih tak ciangin ah amau i sawm tek panin ah kithawi kha in ah sawm tek panin ah amau i khuamual tek ah tangsuak dih in ah khangno om thei zahzah a neu a lian pen pan dong in ah pai zihziah in ah kizom in ah phit a masa in ah sialki, khuang, phit, zam le dak dong in ah a neih bangbang un ah hi in ah kim le pam ah thau tawh tu ci in ah kihih zihziah in ah tangsuak kipan dih in ah kithawi hi. In tung kipat tak ciangin ah deihtak in ah amau hong kipan in ah amau i mun tek ah a sep ngei teng sem in tu pan hong kizom diamdiam in ah tangsuak hong kipan hi. Tangsuak hong kipat tak ciangin ah khualaizang hong tun tak uh ciangin ah khuanglai san in ah tu khuanglai san hun laitak in ah kingat ki-awngaih dimdiam in ah tu lai ah khuanglai san in ah tu khuanglai a san laitak in ah khuasung hausa upa a kipan in ah inn papite in ah amau i inn sung tek ah dawi le kaute den a i gen kum khat sungah a hoih lo khempeuh, sihsia natsia ahi zongin a hoih lo khempeuh hawlkha in ah tuga heiga tawh deihtak in ah mimbem tam mimpang tangpang deihtak in ah sat in ah muh loh muh theih loh dawi ci mai ni. Tute khempeuh a om bang kek mah in ah hawlkha in ah tu tawh hi in ah a inn ka kim vuah amau i mun tek ah meilah de in ah tu in ah thau lawn theite in thau lawn in ah tu tawh hun khat hi in ah gau khuasung teng gamlum zeizai in ah tu khit takteh khuanglai sanna hong man lian tak ciangin ah phitte a kizom kik in ah amau i mun inn tek ah den a inn i cih ah amau i sawm tek ah hong kigual dandan in ah tu tawh hong ciah in ah tu tawh phuah inn phualpi hong tung uh hi ci ni a tomin. Tung tun tak ciangin ah amau i sawm innpi ah deihtak in ah den a i gen inn papi siampite siampute in ah deihtak in ah dawi hawlkhakna kau hawlkhakna mah nasia takin hong nei leuleu in ah tu in ah dawi aw kau aw ciah in na zun na ek namsia na zi na ta kiang zuan in na khua na tui zuan in ci in ah nasia takin ah hawlkhakna a neih khit tak ciangin ah dena tangsuak teng hong ki-um in ah amau i mun meiphual sat in ah tu teng tawh khuado hong bawl in ah tangsuak in ah nuam kisa in, lamgui in ah Zo la gual nuam teng sa in lunglen la, a beisa kum khat sunga hong nusia nu le pa sanggam u le naute phawkna la ahi zongin zawl la ahi zongin ah nasia takin ah thugenna lasaknate nei in ah gual nuam in ah zan hak in ah tu tawh om ngeingai uh hi cih kigen in ah i theihkhak kiaukiauna zong tawh a gen sawn hi hang cih gen nuam hang. In ah gen zom vit leng in ah dena i gen tangsuak ni zingsang hong tun khit tak ciangin ah kizan hak in ah ahi zong a zing ciangin ah khek le cih dan om ngei lo in ah tu a zing ciangin ah ei innpi tekah lawm an nek ankuang umkhopna kinei ahih manin ah tu sawmte in ah pen kuamah om nawn lo in ah ciah tek in ah pengsim cih bang om thei nawn lo hi maw. Tun khangthakte theih ding ah pengsim cih bang, nitak ni sun ni suak khinpi in ah lum lai cih bang om nawn lo in ah khua hong vak tak ciangin ah amau i inn tek a ciah in ah omkhopna khat nei khawm in ah tu tawh khuado a nekkhop cih bangin ah na nei uh hi. Dena i gen a nekkhopna, a nekkhopna omkhawm ding hi ta in ah nidang dan in ah amau golta kei leh vokno tuk nih tuk thum bangmah go lel in ah tu tawh a tanghuan uh tawh ahi zong a zu a kigin uh khuado a dia i pi i pute a kigin uh a zu a tak uh a khum pen a lim pen a sasin salungte uh pua in ah tua nu le pate in ah khan va pai in ah tu lai ah nidang dan ah ei tu hun dan ah pen kiphum in ah ki bang cia ei khan tek hi lo in ah khan khat sunga kigui khawm in tua a lute cin a guhte a gei ah an va lui in ah tu tawh khuado a sisa teng phawkna in ah in ah sathau hong pua in ah tua a luguhte uh a guh a tangte uh va nilhsak in ah tu teng tawh khuado an va puak in ah mi sisa teng ngaihna phawkna in ah va pai uh hi ci in ah kigen hi. In ei hun lai ahi zong tu dong mah zong a khanglui mi zaw deuhte bang khuado ni mah in ah a pai zong tampi tak om lai hi tuh i theih ding ah kigensak nuam hang. In ah tu dan in ah amau na na pai uh hi. Dena i gen dan mah in khuado tawh kisai in ah tu dan teng a tom in ah gualnopna dena i cih dan khualzin gam va om lo in ei tual sung tek ah ki-om ahih manin ah tu teng tawh a nuam pen hun a thupi pen hun ahih mah bangin ah lunglen hun pen zong hi in a nop pen hun zong hi. Dena lawmten la hong sak mah bangin ah tua late bang tawh en kik ni ci leng in ah dena i gen kum kikhen e solkha dang e zinin vangkhua zong hen lawm aw ci in ah khangluite in ah thu pen la in ah na na phuak hi. Kum kikhen, kum thak ding, kum kikhen tai ciangin ah solkha dang ni le kha kidang ding maw, ni thak kha thak hi ding ahi tai ciangin ah zinin vangkhua zong hen lawm aw. Zin a cih pen dawi le kau a genna hi in ah a khua ciah hen, a khua zuan hen ci in ah la a paihna hi. Zinin vangkhua lam zong hen la. Dena i gen dawi le kaute in a khua, a khua lam zong hen la siang sung tui bang siang hen lawm aw. Tunte pawlkhat in ah telmel lo in ah sian sung tui bang siang hen lawm aw ci in ah a sa om kha thei ahih manin ah tu zong i tel kit in ah siang sung tui bang siang hen lawm aw a cihna pen siang sung, i khua sung, i inn sung lakam tawh a genna ahih manin ah siang sung tui bang siang hen lawm aw ci in ah tu la a na phuak uh hi. In dena i gen mah bangin ah dena la mah zong gen ni in ah tu zong den tak ciang zong sasa lai ni in ah i hunte hawm thawh kei ni in ah do na lingling, do na lingling e, gual in kumkhua do na lingling. Dena i gen khuado i cih pen ei ngeinate lakah a thupi pen ahih mah bangin ah lunglen hun kong gen mah bangin ah Thangho le Liandote hun, i pu Thangho le Liandote hun pana nasia takah a na kipan hi in ah do na lingling a cih pen a Thangho uh sangin ah a Liando pen si masa zaw. Tua si masa zaw ahih manin ah Khuado ni hong tun tak ciangin ah a u a u Thang Ho in ah Lian Do a phuah la hi in ah, do na lingling a cih takteh den a i gen khuado a genna hi. Khua kido lingling, kido ngeingai in ah mi nuamsa. Hih la a phuahna a taktak pen den a kong gen, ni nga ni, ei lam diak in leh ni nga ni kibawl zaw deuh ahi ve, meivak ni pen. Tua a meivak ni nitak in ah a khuazang bup un ah khuado kibawl in ah, ahi zong a Thang Ho in a sanggampa ngai lua, a zan deuh ma si hi in ah, a naupa lah om nawn lo. Amah lah mi lak a pai dih tak ciangah lah a lungleng. Na sa lua ahih ciangah khan ah pai in ah a nau khan ah va kap. In ah tu pen a lunglen la hi in ah, a taktakin en khuado la in ah i zatna pen lunglen la. Tun i sanggam i unau i nu i pa kuamah tek gen pha leng in ah, zan deuh mang nusia om dih. Tute phawkna dih a leitung pianzia dih a khangluite in a na bawl hi cih lamin sang leng zong hi thei. En a i gen mah bangin ah, do na lingling, do na lingling, gual in kumkhua do na lingling. Tu tengin pen khuado a genna hi in ah, a Lian Do in ah a sihsat tak ciangin ah a Thang Ho i phuah la in ah, do na lingling, do na lingling, gual in kumkhua do na lingling. I lawm i gual in ah khua do in ah nuamsa in ah om hi cih a genna hi. Gual in kumkhua do na lingling e, do han a nau bang va kap tang. Den a i cih a masa a do pen khuado a genna hi in ah, a kik a do han a nau bang va kap tang a cih tak ciangin ah, Lian Do han ah nau bang va kap ing cih a genna hi. In a nau han ah va kap in ah tu a genna hi. Tak ciang hih pen a dawn tua tan hi lo in ah a kisam khat om lai hi. Tua khuado la pen den zong ciang i sak ciangin ah a kimin i sak theih dih lunggulh mahmah hang. Bang hiam cih leh, do na lingling, do na lingling e, gual in kumkhua do na lingling e. Gual in kumkhua do na lingling e, do han a nau bang va kap tang, tu khit tak ciang a zom om lai hi. Nau bang kap khau bang va ciah tang e, gual i lenna tang na sialsial cih in ah tu a la om lai hi. Bang hiam cih leh den a ka gen, a Lian Do han ah a u kap in ah va pai in khan ah, den a i gen, tua khuado ni nitak in ah a khuazang bup in ah meivak in tang suak in a lawm a gual teng uh gual nuam in ah nuamsa in a om laitak in ah amah a nau khan pan ah a ciah teh a khuamual panin ah a khua a et kik leh nau bang kap khau bang va ciah tang. A kap kawmsa a u pen khuasung lam ciah kik, lungleng lua khuangai lua a ciah leh gual i lenna tang na sialsial e a cih pen a lawm a gual a kikholhpih a lawm gual a u le nau khempeuh pen tang suak a na tang zihziah khuasung teng tu teng a gen nopna hi ci-in ah, laibu sungah zong om in tu zong khangluite kei i pu i pate ka dot ngeite in zong tu dan man hong gen ahih manin ah tu zong a dawng cing tu dan in ah lunglen la hi cih maw tu gen pha nuam hang. Tu ciangin ah den a i gen la khat hong om leuleu. Tukawl tawi kumkhua i khenna ning zukhum le aisa aw e. Ning zukhum le aisa aw e. Khan kum sawt ciam lai leng aw e. Tukawl tawi i cih den a pen, tukawl tawi ei a pen lo khawh singpuak bek takpi mah ahih manin ah tu tawh i kiginna khempeuh ning zukhum le aisa. Khuado pen a nuam pen hun, an nek khop ei khang, ei Zomite dia i khantawn sungah kum khat sungah a lim pen i nek hun. Zu ahih leh zong a khum pen, an ahih leh zong a lim pen hun i nek hun dia ahih manin ah tu pen a genna hi in ah tu khit teh ning zukhum le aisa khan kum sawt ciam lai leng kum tampi dam in ah tu dan in ah zang thei leng cih a deihna uh tawh la thu a na phuak hi in ah tu teng a gen nuam hang. In den a gen mah bangin hiah ka nau Lian Khek in den a gen mah bangin ah i khuasat zawh kum 500 val khin tuni ciang dong kum 500 val pawi bang zong khuasat zawh zong kibawl zo nai lo. Ahi zong hun khat lai in ah kingim manin ah kigel hi mah leh zong i khuahun hoih lo teng tawh ngaihsutna teng kipelh gai hi. Den a cih mah bangin vahui le vaphual vai zong gen phapha ni ci leng in ah a Zomi bup ai in ah vaphual kizang hi mah ahi zong ei Saizang lugu ah i zat sesena pen nidangin i pu i pate Saizang panin ah khasiat thangpaihna tawh Saizang kampau tampi tak na taikha in ah hamsiat phuisam mah zong na om dih. Ahi zongin ah tuhun, tuhunah tute om nawn loin, den a i gen Thang Ho le Lian Do ahi zong u le nau, unau nihte tangthu ahileh a u vaphual tui a nekna tung pawn a vaphual suak. Tu pen den a Lian Khek in a tom a hong gen ziau mah bangin ah a u vaphual suak in a nau in ah a omna uh kibang lo ci ni. Tong dih ta ahih cianga vasa khempeuh in sam thei lo. Tua mah banga vahui in ah nau in tonkhuang kai e phual aw hong zo in ci-in ah na sam thei ahih manin ah tu mah bangin ah i hausapa Pu Suang Zam Thang in ah aman tu a hoih thei pen dingin ah Saizang khangsawnte dingin ah Saizang pana paikha Saizang kampau khempeuh vahui bangin ah kihuai in, kihui in, kihuai in, tak ciang Saizang pana paikha Saizang kampau khempeuh i ngaihna tawh ci-in ah phual va itna unau tangthu tawh kimemat in ah unau in tonkhuang kai e phual aw hong zo in ci-in ah i sapnate tu mah bangin mailam ah zong khangsawnte in ah kuamah tek kilungtuak in ah tuni kum a beisa kumte sungah a hoih lo khempeuh do kha in ah tu kum, kum thak in ah a hoih khempeuh leng na do bangin ah do siam in, zin le leng a do siam, a hoihte a do siam, a sang siam i hih nading deihna le mailam ah khangsawnte, i makaite i hong gelna bangbang hanciampih in zui in ah i hih ding zong deih hang. Tu khit tak ciangin ah i makaite i gelna mah bangin khua kipawlna zong hih mailam ah a picing semsem a hih zawh nading i makaite in zong hong makaih semsem zawh nading in ah kuamah tek in ah sum le pai ahi zong thahui thatang ahi zongin ah pilna siamnate tawh panpih in ah phungvuh ni cih kei lam pan thugenna tua teng hi. Lungdam hi.